الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer nou Rab so hamd. Nou fer eloz pou li subhanahu wa ta'ala. Nou sers ed e proteksion avek Allah Rabbul Alamin kont lemal de nou nefs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li anvway lape e benediksion lor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn reini nou isi la, pou nou kontign ekout konsernan so parol, e pou nou kontign aprann e tir bann leson ki bizin de parol Allah subhanahu wa ta'ala. Pou nou kontign fer zefor pou esey o mie de nou kapasite pou kapav gagn maximum de benefis, de konpreansion, de konesans, e inshallah de tawfik pou met an aksion sa bann konesans la depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou ti avek ayat nimero 15 e ayat nimero 16 de Souratul Anfal, kot nou ti dir, inshallah, nou pe kontign avek bann regleman, bann permision e bann interdiksion. De kwa? De dezerte dan ler ki inn fini fer fas avek lennmi, ki apel Yawmu Zahf, le zour kot larme finn vinn a la rankont de zot adverser, kot bann selwi ki ena iman finn zwenn avek bann kuffar, bann mushrikin, ou ninport ki parmi bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, alhamdulillah, nou finn koumans enn tipe lor explikasion de sa bann lalwa e sa bann regleman. Kouma nou ti dir, parski le menas li grav, Allah subhanahu wa ta'ala, nou rapel noumem ki finn dir dan ayat nimero 16, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Donk, lavertisman, danze de sa aksion la, li sitan gran, li sitan grav, ki li inportan pou nou konpran bien. Kan pe koz direkteman, pa finn dir sa enn ithm, enn pese sa. Pa finn dir azab, zot pou gagn pinision an zeneral. Inn presize. Inn koz ki zafer? Inn koz, ومأواهم جهنم. Zot lie de refiz pou Jahannam. وبئس المصير. Kel move destinasion sa. Premie, parmi bann kiksoz ankor ki nou pe azoute, kan nou pe dir premie, nou fini koz enn parti. Premie dan sa ki pe vini pou azordi, se kwa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn koz, ومأواهم جهنم, pa finn koz خالدين فيها. pa finn dir ki zot pou res ladan pou tou letan. Pa'nn dir. Donk, bann oulama, pou met lalwa pou dir kiksoz, zot pran tousala an konsiderasion. Donk, selwi ki finn fer sa aksion ki merit sa pinision la, li pa vinn enn kafir ki pou res dan Jahannam tou letan, li, non. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ti pou met bann presizion ki bizin, si ti bizin dir konbien de plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz Jahannam e finn koz khalidina fiha. E zot pou res ladan, lil khuld, lil abad, pou tou letan. Me isi pa finn koz pou tou letan. Kifer? Parski le pese de dezerte kan finn fer fas avek lennmi, li kont parmi enn bann kabair, enn de bann gran pese, me li pa vinn enn aksion de kouf. Li napa tir sa dimoun la depi dan Lislam, li touzour res mizilman. Me ki tip de mizilman? Li res sa mizilman ki finn fer enn gran pese. Kifer, si li pa ti ena drwa dezerte sa ler la e li finn dezerte, sa li et konsidere kom enn gran pese ki li finn fer. E pinision de sa pese la, se wa ma'wahum jahannam. So pinision, li pou gout enn ti bout, li pou pas enn moman dan dife Jahannam. Par sa nou konpran lefe ki sa li pese, ki ve dir, deziem kiksoz, ena istigfar pou sa. Premie, se kwa? Sa pese la, li pa fer enn kikenn vinn kafir, li pa fer li res dan Jahannam pou tou letan. Deziem, osi lontan ki sa li pa pe konsidere kom kouf ouswa kom shirk, li pe konsidere kom pese, ena istigfar pou sa pese la. Donk, selwi ki arive al retrouv li dan sa halat la, li inportan pou li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li inportan pou li fer istigfar. Li inportan pou li fer enn tawba sinser e li retourn a Allah subhanahu wa ta'ala. E inshallah, ena tawba, ena pardon, li retourne avek niyet ferm ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, pou pardonn li. Sa se deziem kiksoz ki nou konpran de sa parti la kan finn dir, wa ma'wahum jahannam, san ki finn met khalidina fiha. Ay, donk bizin met sa bann lanfaz la ki fer. Parski malgre ki kantite grav li ete sa aksion la, me fodre pa ki nou, nou vinn, kouma nou dir, pli rwayalis ki lerwa. Nou pa kondann dimoun plis ki sa ki li merit pou et kondane. E osi ki nou pa vinn kouma bann ki fer bann ekse, bann Khawarij, zot fer takfir de bann dimoun ki finn komet bann gran pese. Pou zot, si ou finn komet enn gran pese, ou vinn kafir. Me nou akida, se pa sa. Malgre ki dimoun boukou defwa kontan pou donn sa tit la gratis, pou kol sa tit la avek kikenn, me nou krwar dan akida sahih ki dir ki bann pese, mem li bann gran pese, ena pardon pou sa bann pese la, e sa se enn de bann baz de nou akida, nou dakor avek sa. Laksion la li grav, wi, laksion la li grav. Si kikenn inn fer li, li kondane. Si li fer, li repanti pou sa, Donk, so laport ankor ouver, laport de repantans li ankor lamem pou sa bann dimoun la, malgre ki zot finn komet bann gran pese a sa nivo la. Lot kiksoz ki ena ki atase avek sa lalwa de sa regleman la, enn parti de bann oulama dir ki sa li konsern, sa lalwa la, li konsern zis bann ki ti la prezan Yawm Badr, le zour de Badr. Lor kwa zot baze pou zot dir sa? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "ومن يولهم يومئذ", celui qui tourne le dos depi bann la sa zour la. Enn parti dir ki sa lalwa la, li spesifik pou bann ki ti la prezan sa zour la. Li servi يومئذ. E lagran mazorite dir non, sa lalwa la, sa kiksoz la, li konsern pou tou letan. Abe la, si nou aret zis avek sa ki sa premie parti la finn dir, nou pou trouv zot inn dir, e nou pou trouv zot inn donn rezon ki fer zot dir. Par exanp, la, si nou pa dir deziem parti, nou dir koumsa, sa lalwa la, li rezerve zis pou bann ki ti prezan dan Badr, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir, "فيومئذ", sa zour la, e sa zour la ki bann ki ti laba, bann ki ti laba pou Badr sa zour la. Fini. Eski nou koz manti la? Eski nou dir kiksoz ki fos la, inn invante la? Me ki inn fer la? Inn dir zis sa ki mo anvi dir. Mo anvi ki ou konpran sa ki mo anvi fer ou konpran. E la ki mo fer? Mo pran zis sa bout la, mo dir ou, korek. Tou dimoun pou ale pou dir, wi, nou ti ekoute, dan leson inn dir sa, vedir, bann lezot dimoun dan bann lezot ler, mem zot tourn ledo, pena problem, parski sa lalwa la, nou finn tann dan kozri finn dir, li rezerve zis pou bann ki ti prezan Yawm Badr. Me sa, dan ilm de din, apel sa malonet. Dan din, si propaze, dan lot kiksoz, ou ti anvi fer sa, ou gete ou ki ou le fer. Me dan donn explikasion din, si enn kikenn vini, li fer sa, se enn aksion malonet. Kifer? Parski ena enn lot version ankor. E ou ti oblize donn sa lot version la osi. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so parol ti enn sel, me explikasion ena de kalite, ena trwa kalite, ena plizier kalite. E sirtou lefe ki so diferans li gran, li enorm. Mazinn ou enn parti dir ou koumsa, zis pou Badr. Ki vedir la, tou sa lepok ki vinn apre la, nou pa konserne avek sa. Pa pou nou sa. Me par kont, la pli grann mazorite dir non. Sa lalwa la, li reste pou tou letan sa. Abe, kouma to kapav kontkare de sa mo ki finn servi par Allah subhanahu wa ta'ala? يومئذ, sa zour la. Ki zour sa? Bann la explike, zot dir, pran dan ayat ki ti vinn avan, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا. فيومئذ, sa zour la, ki zour sa? يوم الزحف. Le zour ki zot ti rankont avek zot lennmi. Ki vedir, ninport ki zour ki bann mo'min fer fas avek so lennmi, sa zour la pe koze la. Pena problem. Premie inn dir, yawma idhin, sa zour la, zour de Badr. Zot konpran li koumsa e zot dir sa ki zot konpran. Bann leres inn dir, sa zour la, pa Badr, sa zour la, ki zour sa? Le jour de la rencontre avec l'ennemi. A sak fwa ki sa zour la repete, kot ena sa rankont ant bann mo'min ek bann koufar, donk sa lalwa la, li pou sa zour la. Vwala, nou gagn de lopinion. E la, aster la, si nou ariv dan nivo ki nou kapav dir, get sa, mwa, konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa, resers ki mo finn fer, mo trouv mwa kapav deside, e mwa mo pou al avek sa enn lopinion la. Mo fer li. Si mwa mo konn mo nivo, mo trouve ki mo pa'nn ariv sa nivo la mwa, be ki mo bizin fer la? Mo rod enn kikenn ki pli kone ki mwa, ki li, li'nn ariv a sa nivo la. Lakel ou dir ladan? Sa enn lopinion la ki pli korek, ouswa sa enn lopinion la ki pli korek? Li dir, mo aksepte. Sa enn gran lager ki'nn vini la. Ena mazhab, pena mazhab, bizin swiv mazhab, pa bizin swiv mazhab. Sa enn lager la, la. Selman lot kote, li dan plizoumwin dan bann issue fiqh. Pou al konpran. Si mwa mo'nn ariv nivo kan met bann diferans dopinion devan mwa, mo kapav transe, sennla pli bon, sennla pli korek. Mo fer. Si mo trouve mo pa kapav fer, mo rod enn kikenn ki kapav fer li. Aster sa kikenn ki kapav fer li la, ena fwa ena plizier. Mo ena enn swa a fer. Donk, mo retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Mo fer dua ki Allah ouver mo pwatrinn, ouver mo leker. Donn mwa trankilite, donn mwa konpreansion ki bizin e gid mwa ver selwi ki bizin. Parski nou, insan, nou pa kone nou. Kisannla ki la pou anbet mwa? Kisannla ki la pou grandi so group? Kisannla ki la pou bann lezot rezon? Pa kone mwa. Kan mo pe tann koze, mo pe trouv tou bann zoli parol dimiel mem. Donk, kisannla so dimiel ena pwazon ki melanze ladan? Pa kone mwa. Ki bizin fer? Sers proteksion, sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ogmant taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki Allah Rabbul Alamin ansegn nou e donn nou bann konesans ki bizin. Donk, nou al ver enn kikenn ki nou gagn sa trankilite la. Donk, lerla nou dimande. E mo trouv sa koumsa, mo trouv ena de kalite ladan. Lakel ki pli korek? Koumsa nou kapav desid ant bann kiksoz. Donk, sa zour la, vwala le de zopinion. Zour Badr, enn parti de bann oulama, zour de la rankont avek lennmi, la pli grann mazorite de bann oulama. Aster si nou dir, be wi, be sennla ena tigit, lot ena boukou, be nou pran sa mazorite. Ou ena plizier kriter ou kapav gete. Si ou trouv sa kriter la korek, bizin fer. Pena problem, mars ar mazorite. Me nou pe rapel touzour, dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Atansion, nou pe pran enn semin ki pa bizin. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena lakapasite. Li mem muqallib al-qulub. Selwi ki kapav sanz bann leker, demann avek li subhanahu wa ta'ala pou li amenn nou lor semin ki bizin. Lot lalwa, lot regleman ki konserne avek sa kiksoz la. Ou kapav dir, me kifer bizin rant boukou an detay koumsa lor tou sa bann lalwa la? Pe koz lalwa lager. pe koz lalwa touye, pe koz lalwa fer atansion, si napa fer, ena dife Jahannam la. Me si issue koumsa nou pa interes pou konpran so lalwa, be ki lalwa nou anvi al konpran? Lalwa zis pou ki nou zwenn kikenn dan kwin sime nou kapav diskit ar li. Twa ki to kone twa, twa ki to'nn aprann twa, sa lalwa la ki nou bizin interese la. Pe koz bann lalwa ki extrememan inportan, primordial pou nou konn sa bann kiksoz la. Zis apre nou bann obligasion personel ki nou ena, sa bann lalwa la rantre la. Se pou sa ki li inportan pou detay sa bann lalwa. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn donn permision a bann selwi ki pou tourn ledo sa zour la kom enn stratezi de ger. Vedir, li pa'nn aret lager li non, li'nn sort par isi pou li al par laba. Li'nn bouze. Li'nn fer letour pou li revini. Li'nn bouz enn kout, dan enn fason li'nn tike, li'nn fer lennmi krwar li pe ale, ki ofet li pa'nn ale. Diferan, boukou fason de stratezi ki li finn fer sa ler. Ouswa, kouma nou ti gete semenn dernie, li'nn bouze, li'nn ale, parski li, li pankor zwenn lot kote, ena bann ki'nn fini angaze e bann la pe bizin koudme. Ouswa, lafors de bann mizilman kelkepar, li'nn ale pou li, li kone li, li tousel la pa pou kapav fer fas, li ale, li zwenn avek lafors de bann mizilman, pou sa vinn ankor pli for, e lager la pran enn lot tournir. Me tousala, li touzour relie avek rant dan lager la. Aster ankor, lalwa vini. Si ena pou bouze, pou tourn ledo vremem, pa pou kapav, bizin arete. Eski gagn drwa sa ouswa pa gagn drwa zame sa? La nou'nn koz bann ki inn bouze par stratezi, inn bouze avek bann rezon. Nou dir, pe tourn ledo pe ale e napa pou lager. Inn trouve ki, par exanp, pa pou kapav lager. Dapre kwa? Dapre kalkil ki insan finn fer. Parski aster la, pena wahi la pou fer nou kone, reste twa, to pou gagne, twa, si, sa. Ena bann desizion ki le wahi la pou fer nou kone, reste twa, to pou gagne, twa, si, sa. Ena bann desizion ki le sef li pou bizin pran par rapor a sertenn bann analiz ki pou fer. Kan gagn drwa rekile, kan pa gagn drwa rekile. Touzour bann oulama dir si le nonb de bann koufar, li napa plis ki de fwa le nonb de bann mizilman. Li pa plis ki de fwa, pa gagn drwa tourn ledo. An dot mo, enn pou de, pa gagn drwa tourn ledo. Si le nonb li vinn plis ki enn pou de, vedir, par exanp, 100 pou 300, pou 250, la, dapre ou bann kalkil, ou trouve pa pou kapav, e le nonb li koumsa, bann la dir ou gagn drwa retrete. Me si li 100 kont 180, 190, pa gagn drwa. Li mwins ki enn pou de, pa kapav ale. Bizin reste. Si ale ki arive, si ale, li tom dan bann ki finn ale e finn komet pese ki pa finn gagn permision pou ale. Inn donn eksepsion, ou pa dan sa eksepsion la. Me selman ki ou finn fer, ou finn tourn ledo, ou finn ale. Ou ti gagn drwa? Non. Ki bann ki ti gagn drwa? Inn fini dir. Ou tom dan sa kategori la? Non, ou pa ladan. Donk, ou kondane. Par kont, si ou ti 100 kont 1000 e ou tourn ledo, la, pena problem. Sa se enn lalwa ki relatif a sa halat la, sa evennman, sa moman la. Me malgre ki enn pou plis ki de gagn drwa ale, li reste ki si ou kontigne lamem e ou ena pasians, ou persevere la, sa li meyer. Sa lalwa, hein. Dan lepok aster, ou kone ki dimoun pou dir ou la, e, to pe al swisid twa, ta. To trouv twa la, 100, lot kote laba, 500, to krwar to pou kapav lager zot? Wi, ou ena drwa pou pa lager, me selman si ou reste e ou persevere dan sa moman la, sa li meyer. Pena swisid. Pena bann fou pa pe kalkile, pe mal fer kont. Non. Si reste e persevere, li meyer. Sa ki pa pe tro konpran, pa pe tro dakor, me tro fasil pou al ver bann lasours, e parmi bann lasours, nou get bann tafsir fiqhi. Tafsir fiqhi se kwa? Bann mufassirin ki finn explik Koran par rapor a bann lalwa fiqh ki atase avek sa. E nou gagn bann mufassirin de bann diferan mazhab ki finn ekrir zot liv. Ena par exanp, Al-Imam Al-Jassas, rahimahullah, ki finn ekrir so liv tafsir fiqhi dapre mazhab Imam Abu Hanifa, rahimahullah. Nou gagn Imam Al-Qurtubi ki finn ekrir so tafsir fiqhi. E koumsa nou gagn ankor bann lezot mufassirin ki finn explik Koran an zeneral, me avek linportans lor bann issue, bann regleman, bann lalwa fiqh. Me nou ena zis pou refer a sa bann referans la, nou pou trouv bann explikasion ki finn done relatif a sa lalwa ki reglemant sa kiksoz la. Donk, si reste, li meyer. E lexanp, ti ena larme de bann sahaba radiallahu anhum dan lager Mu'ta, ki zot ti 3000, e vizavi de zot ti ena 200 000. E alhamdulillah, pou nou pa enn zafer premie fwa nou pe tande. Kifer? Parski dan nou bann lindi, nou fini pas lor sa evennman la. Dan sira, dan lindi, nou fini explike. Dir sa, li relie sa, hein. Pa krwar leson lindi la enn lot zafer, leson merkredi la enn lot zafer, bann lezot kozri ki pe fer enn lot zafer, bann khoutba enn lot zafer. Non, tousala ansam, li fer din. Donk, 3000 kont 200 000. Right? Sa pou montre nou kwa? Pou montre nou ki ti ena bann sitiasion kot bann nonb ti vreman boukou fwa plis. Me li pa enn problem sa. Me li reste ki, kouma nou dir, ena bann analiz. Dan nou lepok pena wahi, ena bann analiz ki fer. Donk, finn donn nou enn target. Aster kan pe dir enn pou de, me kifer? Eski pe get lor kantite dimoun, lor lafoul la? Pe konpar sa pou get kapasite. Enn, si ena de laba, reste. An dot mo, pe rod montre nou sa ki nou ena, lafors ki nou ena, preparasion ki nou ena, si nou lennmi ena li double, pena problem. Manz ar li. Pa kil li si li zis de fwa. Si li plis ki sa, lerla ou gete. Ou le reste, ouswa ou le ale. Me azordi, si sa lafors ki nou pe dir enn pou de la, li kapav pa dan nonb dimoun. Kapav ou pe lager avek ou lennmi, pena ditou dimoun. Pa trouv personn. Ki ou pe trouve? Ou pe trouv zis bann dronn ki pe pase, avek bann misil telegide de sa bann dronn la. Ki ou pou fer la? Ou pou ankor pe atann kont dimoun mem, enn pou de, 100 pou 200? Pena ditou ki pou konte. Donk se sa lerla ki bizin fer. Ena, kouma nou dir, bizin fer bann kalkil, fer bann analiz pou al konpran ki pe koze. Sa ki ou ena, e lot kote, ki lafors ki ete. Me touzour reazoute lor la, mem si lennmi la, li 100 000 fwa si pli for, ou ena drwa pou manz ar li, e si ou ena lapasians e ou reste dan sa ler la, sa li res touzour kiksoz ki meyer. Donk sa ankor enn parmi bann lalwa relatif avek sa kiksoz la. Osi, ena parmi bann oulama ki dir, enn kikenn ki'nn sove depi san de batay, parmi bann ki pa ti gagn drwa la, sa ki permisib, permisib, nou pa pou kapav rant dan detay, li gagn drwa ale, li'nn ale, ki problem? La pe koz selwi ki pa ti gagn drwa ale. Vedir selwi ki'nn komet pese de sove ale. Bann la dir ki so shahada napa et aksepte. So temwagnaz, kan li fer bann temwagnaz, napa pran so temwagnaz. Napa pran temwagnaz de enn kikenn ki finn sove, finn tourn ledo avek lennmi dan ler ki ti bizin lager ar lennmi. La pa ti bizin ale la, ti bizin reste, ti bizin lager. Li pa'nn lager, li'nn ale li. Sa dimoun la, li vinn enn kikenn ki'nn perdi so kredibilite. So temwagnaz, li pa aksepte. Kifer? Parski vwala ki li finn fer. An dot mo, nou pa le servi bann mo deplase. Kan pe koz shahada, pe koz temwagnaz. Dan Lislam, li explik bien sa. Kan ena misie, konbien bizin ena? Kan ena madam, konbien bizin ena? Kisannla so temwagnaz ki pran, kisannla ki napa pran, kouma pran, kouma pa pran. Abe li'nn perdi sa ki li ti ena antan ki enn misie, kan li koze, tou so bann zafer an reg, so temwagnaz aksepte, li, li'nn al sove sa zour la. Sa desann. Donk, so temwagnaz pa pran. La, dizon, fini konpran la. Kouma li pe et konsidere pou pe rezet so temwagnaz? Kifer? Parski li finn sove dan ler ki li napa ti gagn drwa sove. Vedir sa zour de rankont avek lennmi la, yawmu zahf. Samem ki Allah dir zahfa. Zour ki finn fini fer fas avek lennmi. Pa gagn drwa ale. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan servi lemo bann ki ferm, Allah Rabbul Alamin servi rijalun. bann rijal, bann vre zom. Ki bizin fer? Pa akoz, on va dire, kan get mwa, get stil, get batman, la bizin, e we, sa enn man sa. Non. Allah subhanahu wa ta'ala donn bann deskripsion kouma pou fer pou vinn enn man. La sa ler la, si sove, nepli man la. Pe montre nou kisannla ki vreman dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, li et konsidere kom enn vre, enn rijal. Se selwi ki li napa tourn ledo de sa zour ki finn fer fas avek bann lennmi. Right, donk sa se plizoumwin sa bann lalwa. E ayat la, kouma nou ti gete, li terminn de, "Faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wa ma'wahu jahannam, wa bi'sal masir." Nou ti koumans avek sa parti la mem azordi la. Wi, li gagn koler Allah. Li fer enn gran pese. Sa pese la, si pena tawba, pinision se dife Jahannam, me enn fwa ki li fini pey so santans, li pou et epargne de sa apre, enn fwa ki li finn fini, ouswa si avan sa, li finn retourne par tawba, par istigfar, linn retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, linn sers gras pou sa gran pese ki li finn komet la. Avek sa, nou kapav dir ki nou finn ariv a lafin de explikasion ayat 15 e ayat 16, e inshallah, semenn prosenn, nou koumans avek ayat 17, kot Allah subhanahu wa ta'ala touzour pe reglemant bann lalwa de ger, pe fer tarbiya de bann moujahidin, pe montre nou apre fer bann travay, ki bann kalite koze ki nou gagn drwa koze, ki bann kalite koze ki nou bizin pa koze. Tousala pe fer. Koran pe fer tarbiya de sa moujahid la, la, pe montre li, to lager dan semin la, vwala, to bizin ena sa bann kalite la dan twa avan. Vwala, kan to fini, to bizin ena sa bann kalite la dan twa. Sa to gagn drwa fer, sa to pa gagn drwa fer. Allah subhanahu wa ta'ala pe prodwir sa ras ki apel moujahidin la, pe donn tou bann formasion ki bizin. E ena dimoun pa kontan ki fer Allah fer sa. Naouzubillah. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer tarbiya de bann moujahidin, ena dimoun dir, sa bann la pe montre jihad dan masjid. Sa bann la pe mal fer. Si pe vinn montre jihad dan masjid, me ki arive? Zot pe vinn montre seki Allah subhanahu wa ta'ala inn montre. Ena problem ladan? Ki bizin fer? Les dimoun vinn barbar, lager kouma zot anvi, zot pou lager zot. Ou montre zot ou pa montre zot. Kan li gagn diskision, li lager li. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre kouma bizin lager. Kan bizin lager, kifer bizin lager. Non, zot pa dakor, pa montre. Les zot lager koumsa enn brik brak, pa fer nanye. Explik zot, fer sa tarbiya la, pa fer. Pa gagn drwa. Si kontign fer, pa met zot lapolis tou, zot kontign explike. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn explike kifer, parski bizin ena li, e bizin koriz mantalite de bann dimoun, kanaliz zot dan direksion ki bizin. Donk, inshallah, ayat nimero 17 lasemenn prosenn, e answit apre sa, nou pou bizin fer enn poz pou Ramadan. kot nou pou ena bann lezot tip daktivite pandan Ramadan. E inshallah, apre Ramadan, nou pou kontign touzour avek nou bann explikasion, parey kouma nou finn fer pandan sa trwa, kat dernie lane ki finn pase la. E inshallah, set fwa la osi, si Allah subhanahu wa ta'ala gard nou, nou pou kontign parey, inshallah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.